Thank you. 감사합니다. Number 6. Thank you. 감사합니다. Damdamag ka. Tapos napangakama nakikaruba. Tapos umadaw panganda. Tapos imbagada nga. Mekan, mga tayo. Di mo tsong bawano ka. Haramasida. Ano? Haramasida. Damagan mo anak masida. Tapos yan. Number 7. I don't know. 몰라요. Number 7. I don't know. 몰라요. Nung magmagna ka. Tapos nakita mo dyan marunggay. Nakadubungan na. Tapos adamot imay nga tao. Damagam. Mulayo. Nagdamag ka. Mulayo tamarunggay. What? Siya. Mulayo tamarunggay. Siya. Number 8. Excuse me. 저기요. Number 8. Excuse me. Chogyo. Damdamag ka man ka di dyan. Magmagna ka. Nagadubungan na di dyan nyog. Damagam na ka. Nyog nyo? Nyog nyo? 9. You're welcome. 아니에요. Number 9. You're welcome. Aniyo. Naggapas kayo niya. Damag ka man. Kung naman ako. Aniyo? Kasi nakadungan sa ako dyan na ani da. So, ibang nakwa. Aniyo? Aniyo nagado? Parang nakwa. Aniyo nagkato? Parang nakwa. Tingnan mo. Number 10. It's okay. 괜찮아요. Dito tikalakaan. Number 10. It's okay. 괜찮아요. Damdamagam ni Gwen. Adino ayan na. 괜찮아요. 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 Teka pala bibirukan. 괜찮아요. Most use Korean words. Damot lang naadal nyo. Kalakaan, number 10. It's okay. 괜찮아요. Damagam. 괜찮아요. 괜찮아요. Kasi yan ako.